pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory on. Naimbag nga malam tayo kada kayo aming kakabsat nga gagayam nga naayat nga dumdumngag iti daytoy nga programa. Mensahe iti panakaisalakan dumteng man kada kayo kakabsat kada iti pagtangan tayo. Iti daytoy nga programa iti kada oras iti alas 2 iti malam iti Domingo aging gana alas 12:30. Adda 30 nga minutos nga kakadwa tayo iti daytoy nga malam. Madaydayaw iti Apo kakabsat. Kaya't kung ikablaw, itinagan niya po tayo nga Hesukristo, itinagan na kapapatgan kadagiti so amin nga nagan. Iti daytoy nga malam, kaya't wakablawan dagiti naayat nga sponsor tayo iti daytoy nga programa, dita abroad, dita Europe, dita France, dita Italy, ken Greece, ken dumapay nga paset iti lubong. Amok nga dumdumngeg da iti daytoy nga malam, ti Dios tagtultuloy nga mangparabor ken mangbendisyon kada kayo, kadagiti pampamilyayo ken uray pay kadagiti trabaho yo. Madidayaw iti Apo kakabsat. Ket kumata kablaawan iti co-host ko ti daytoy nga programa ni Pastora Danilyn Baludbod, kastamo ti aten ng asawa ni Brother Ermilo Baludbod, ken uray pay iti pamilyada. Madidayaw iti Apo. Kastamo ta kablawak dagiti naayat na dumdumngeg dita Kalumbuyan, da Ama Emiliano Cortado Sr., Mother Los Cortado, ken dita Cortado Compound, madidayaw iti Apo. Stamo iti ayatemi nga ama, iti daytoy nga malam ay mamatiak nga dumdumngeg isuna ni Pastor Salvador Gagayed. I do believe nga dumdumngeg isuna iti daytoy nga malam. Stamo iti aytek nga asawa nga dumdumeg mo ti daytoy nga malam ni Madam Dainalyn Dakayanan, madidayaw ti Apo. Kastamot dagiti duang ubing May ni Asher Jivan Dakayanan and Gwen Faye Dakayanan. Kastamot na kahit kuha kablaawan dagiti naayat nga dumdumeg dita Salvador First, dita Grace Christian Assembly of God, dita ayan da Sister Melinda Gamboa and family, Brother Arnold Pascua and family, Sister Juliet Batin and family, ganda dumapay nga kakabsat nga agtutubo nga dumdumeg iti daytoy nga malam. Kastamot dagiti ayaten nga kakabsat nga dumdumeg dita Darapidap Seaside, dita Glorious Assembly of God. Madamdama man nagkikita tayo iti oras iti alas 3 sa mga rugi iti trabaho tayo dita. Gimgimong tayo, so mga grub-rubat kayo kakabsat, tapno agmay-maysa tayo, ragragsagan tayo tagpi-fellowship, mangitantanok, mangidaydayaw, itinapataganagan ni Apo Diyos madamdama. Kaya't kung kablaawan, dagiti gagayom kong dumdumeg, uray pa iti Facebook Live, dita di pari iti Tarlac, at dada nga dumdumeg na dumay iti Facebook Live, da Pastor Waller Limi, Pastor Nerio Jacinto, Pastor Jason Molina, kanda dumapay nga papastor nga dumdumeg dita Pangasinan, da Pastora Mercy Quezon, Pastor Burley Quezon. Ti Dios nagtultuloy amang parabor kumang bendisyon kada kayo. Sakbay tayong denggan ti mensahe ti daytoy nga malam kakabsat, ken napantayo ti panagkararag kumantak ti maysa nga kanta, Ilocano song ti Jesus.
napnot tarigagay, arapap mo iti rumangay, aramidem amin na pamayam tapno magunudan. Kinabak ng adda amin kinka, kinatunay dayaw dito'y daga, ngimadan tunat na pagkurangam nuawan ni Jesus kinka. Oh, ni Yesu Kristo di ka sa pulam, ni Yesu Kristo di mangan anay ken pakapnikan, rago takararwam. Ni Yesu Kristo di ka sa pulam, ni Yesu Kristo di mangan anay ken pakapnikan, rago takararwam. Tilubong dinan tupulos maiten, kang runa na masapul tapusong, ragsak na itin na di manayon, takina bareng-bareng. Kinabak ng adda aming kingka, kinaturay dayaw dito'y daga, ngemadan tulat ta pagkurangam nuawan ni Jesus kengka. Oh, ni Yesu Kristo di ka sa pulam, ni Yesu Kristo di mangan anay ken pakapnikan, rago takararwam. Ni Yesu Kristo di ka sa pulam, ni Yesu Kristo di mangan anay ken pakapnikan, rago takararwam. Oh, Jesus, Jesus, Yesu Kristo tinagan na, apo ken ariti gloria, isut mangan anay tapusong, agumaw gawawa. Oh, Jesus, Jesus, Yesu Kristo tinagan na, apo ken ariti gloria, isut mangan anay tapusong, agumaw gawawa. Hallelujah. Kararag tayo na indakla na parabon nga Diyos. Iti tayo nga malong gumamang kami ti sangwanang madaan si papakumbaba nga puso. Dawato ko Diyos, nagtultuloy ka kading mangsukimat kadagiti puso kan panunot mi Apo. Pakamanin na kami kadagiti nyamo na nagkurangan mi, nagbasulan mi ti sangwanam. Tapno kagtultuloy nga may kari kami Apo. Nga mangsagrap kadagiti parabor kan bendisyon mo. Ita nga malum Apo, dawata ka bendisyonam. Iti bugol ti sa umungin kami mga ganit ti dayto nga malam. Agserbi ka di Apo nga bilig mi nga mangsarangat ka dagiti umay nga challenges iti dayto nga biag Apo. Bendisyonam dayto nga programa Apo. Itinagan ni Apo Jesus. Amen. Mapantay kakabsat iti sasaw ni Apo Diyos iti dayto nga malam. Iti kanayon tingi bagbaga. Iti sasaw ti Dios ket pagkaing espiritual. Ti Biblia saritaan na man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out from the mouth of God. Isud gapunang agtaraon tayo, iti dayto nga malam kadagiti sasaw ti Apo. Babaan tin tayo panagdengeg, mapataod ti pamati. Dayta ti baga ti Biblia kakabsat, agproduce ti pamati through hearing the word of God. Isu nga nuluktan tayo dagiti na espirituan na panagdengeg tayo ti dayto nga malam, makaawat tayo iti pamati. Maluktan dagiti panakaawat na espirituan nga panakaawat tayo ket matarusan tayo dagiti banbanag nga na espirituan. Iti dayto nga malam ti paulo ti mensahe tayo, the power of Christ's death. The power of Christ's death. Iti panakabalin iti ipapatay ni Kristo. Iti teksto tayo kakabsat masarakan iti 1 Corinthians chapter 1 verse 18, Hebrew chapter 9 verse 22, and Romans chapter 5 verse 8 aging gana iti 10. Basag ti damo nga bersikulo nga naibagak kuna nadtoy
1 Corinthians chapter 1 verse 18 kunana takadagiti mapukaw kinamag ti mensahe may papan iti pannakatay ni Kristo iti cross ngem kadatayo amay salakan daytoy iti pannakabalin ti Dios. Hebrew chapter 9 verse 22 kinapudno na kas mayanur ti linteg gistay amin abambanag maugasan da babaen iti panakay parukpok ti dara ket mapakawan ti basol babaen ti panakay parukpok iti dara. Roma chapter 5 verse 8 ang ingana ti verse 10 kunana ngimimpakita ti Dios kayat na kadatayo iti managbasol tay paylaeng natay ni Kristo gapu kadatayo. Babaen iti dara na napalinteg tayon iti sangwanan ti Dios. At adda pay ngarod amay salakan tayo gapu kingkuana. Taydi kabusor na tayo ti Dios. Ngamita pinagbalin na tayo agagayem babaen ti papatay ti anak na. Ita tagagayem na tayon ti Dios at adda pay amay salakan tayo gapu ti biag ni Kristo. Iti papatay ni Kristo kakabsat ti J. Cross ket isu ti kadadakkelan apan ang ipakita ti Dios ti panagayat na kadatayo. Kinisu daytoy ti pundasyon iti amin nga Kristyanismo tintiro nga lubong. Dagiti pudno nga Kristiyano nga nagpamati ken ni Apo Jesus daytoy ti pundasyon da kakabsat daytoy ipapatay ni Apo Jesus iti cross. Ado ti kumita ti cross akas simbolo iti panagsagaba. Ngem para kadagiti amin nga namati ti cross ket simbolo iti balligi pamakawan ken biag ang nanayon. Daytoy tinaramid ni Apo Jesus. He is the author of and finisher of our faith. Daytoy nga Jesus nga natay di cross. Iti natay na Jesus di cross, iti aglawlaw nagsipnget, nagginggined tinapigsa, ket nagrikki iti dagdaga. Dagiti sa santo iti tanem kunana di Mateo nagungarda. Dayta kakabsat iti ipikto ti panakabalin iti papatay ni Kristo. Makita tayo nga even in His death, makita tayo ti panakabalin na nga mabaling ako na ni Satanas. Oh, natay ti Dios yo natay iti surusuruten ken patpatyen nyo. Ngem di na mo nga daytoy nga Isus wen natay na ilan sa di cross ngem timay kat tungaldaw na gungar. Number 1 nga puntos tayo ti daytoy nga malam, the death of Christ has the power to forgive sin. The death of Christ has the power to forgive sin. Iti papatay ni Kristo adda pan nakabalin na nga mangpakawan kadagiti basbasol tayo. Hebrew chapter 9 verse 22, without the shedding blood, there is no forgiveness. No awan din ay parukpok at dara ti kordero, awan ti pamakawan. Scientifically ti dara ket biag, no awan ti nananalay tay nga dara kadagiti bagbagi tayo, kadagiti ururat tayo kakabsat. Ay animig tayo. Mabaling nga matay tayo, turturong tayo ti papatay nga sigod. Isu nga, ti dara kakabsat, biyag dayta. Iti Old Testament, i-require when nubirugan ti Dios, dati sacrifice, sakripisyo, kalpasan nga agbasol ti tao. Masapul nga, addamay daton, ken matay nga sakripisyo ng animalis. Iti Old Testament, ti rason katapno makuburan, dagiti basol ti tao. Isu nga tibilin ti Apo masapol nga may daton ti karnero. Unno baka, tapno ti dara may parukpok ti altar, mapakawan ti basol dagiti tattao. Ni Apo Jesus nagbalin nga nalinteg kinasanto na sakripisyo para kadagiti basbasol tayo. Tanay isan na tayo, iti punsyap ni Satanas, masapol nga adda ti mangtubos kada tayo. Ket ti panang tubos na babaen ti dara, babaen da di na santo na dara ni Apo ti Jesucristo. Madalusan tayo kadagiti basbasol tayo. Hala nga
basta dara da na nagayos, iji bagi ni Kristo, ngam na santuan nga dara. He is the Holy One of God. Isang mga rimuar nga dara manipod king kuana, kat na santo at dara. Awan ti makita nga basol king kuana, His sinless Christ. Ni Peter nagkuna daytang awang basol, haan nga makita, han nga nangeg nung nakita ni Peter, anay sawang, itimulit wano kinaman nagbasol kadag iti bibig ni Kristo. Dayti nga naidaton awan mulit na, awan ti basol na kakabsat. Inimbestigaran ni Poncio Pilato dayti nga Isos, no da nagbasulan na awan ti makita na nga basol ni Isos. Isu nga apag isulaunay daytoy nga maawagan nga kordero ti Dios may taton tapno iti kasta di dara na nga gayos isu ti magdalos kadagiti basbasol tayo. Laglagipon tayo nga ti basol kakabsat ket seryoso launay nga banag iti matang ni Apo Dios. Laglagipon tayo nga ti basol nayari kas may nga niinis. All have sinned and come short of the glory of God kuna ti Biblia. Ilawlawag ti Biblia ti basol may nga sumpa, may nga curse. Dayti nga sumpa ti basol, nagsaknap tintiro nga lubong. Seryoso ni Apo Diyos may papanti basol. Hindi biro ang kasalanan sa mata ng Diyos, mga kapatid. Tunggal basol, at dasupapak na. Ti resulta na dayti nga basol, kuna ti Biblia, ipapatay. Ipapatay nga na espirituan, ipapatay nga na pisikalan, ket ipapatay nga awan patinggana. Isu nga ti resulta ti basol, ti Biblia kunana, spiritual death, physical death, and eternal death. At dati remedyo na pailaan, daytoy spiritual death. Kunuray pay dati physical death. Kuna ni Apo Jesus, Syakti panagungar ken ti biag uray iti mamati kanya uray matay agbiag tupay. Dayti remedyo kakabsat iti ipapatay nga na pisikalan. Adanamnama ken Kristo uray numatay dayti nga na pisikalan nga bagi. Ineben din espiritual na kasasaad ti tao. Adanamnama na nagsubli ken ni Apo Jesus. Agpakawan ti basol na. Roma chapter 5 verse 12 anya kunana. Babaan ti may nga tao may ti basol diti lubong, ket babaan ti basol imay iti papatay. Tanyo. Kasano nga napasamak ta diay? Nagbalin nga curse ta di basol, dadan ken ni Eva. Nagsaknap ti papatay tintiro nga sangkatauhan kuna natoy. Agsipo ta nagbasol aming nga tattao. Ket ti resulta tayo nga basol, Roma chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Dahita di good news na imbagadaman nga ni Kristo mangted ti biag nagnanayon. Nabaling nga kuna tayo, di na tayon mapakawan ti Diyos, gaputi ado nga basbasol tayo. Ngam saan nga gaputa, awan, iti makunkunang nga kasalano doon, mamatikaw tayo, di bagbaga ti lubong, nakapakawanan ti Diyos, kriminal ka, ex-convict ka, adon ti basbasol mo, una tayo nagtiyan, nakanakon mapakawan ni Apo Diyos. Ngem, nagbidot tayo kakabsat. Kasapulan tayo lang ti masidag ti Apo. Nung nabannog ka nagbasbasol, itimbitasyon ni Apo Jesus, adape lang agururay, kadag ito yung alaldaw. Umay kay kanyak da kayo nga madagdag sinan ken marigrigatan, ikang kayo ti panaginan ako na ni Apo Jesus. Nukunam nga managbasol ka lang una yun, nabanbanog ka nagbasol. Well, no, mangagmuday tingatimit. Umay ka kan Kristo, itanta na sa papay, itantal daw ti panakaisalakan ko na ti Biblia, madidayaw ti Apo. Praise God, babanday ito yung adara ni Kristo. Ada pamakawan ti basol tayo. Ada pa nakadalos ti basol. Baban ti dara ni Kristo. Ginatang na tayo ti Dios. Sana babaan ti pirak wano balitok. Ti pan nakagatang nakadatayo ng babaan mismo. Iti napatag adara ni Kristo. Anagayo si J. Cross.
Anya ti aramidin tayo, iti biyang tayo nga tattao. Tayo naramid ni Apo Isus si part na. He came from heaven to earth. Tapno ipakita na ti dalan. Sinugbot na tayo manipod basol. Anya aramidin tayo kasmay sa nga tao. Masapol nga dumawat tayo di pamakawan iti Dios. Iti damo nga preaching ni Apo Isus, repent for the kingdom of heaven is at hand. Madidayaw ti Apo. Number 2, the death of Christ has the power to reconcile us to God. Dahil papatay ni Kristo da panakabalin na nga mangi-reconcile, magikapya iti tao kani Apo Dios. Roma chapter 5 verse 10 tayo di kabusor na tayo ti Dios. Ngamita pinagbalin na tayo agagayem na. Babaan ti papatay ti anak na. Itatagagayem na tayo ti Dios at adapay ang maisalakan tayo gapo iti biyag ni Kristo. Ti basol ko ti iso ti na magsina kada tayo iti Dios. Gapo ti basol adadakkel nga barrier. Adadakkel nga bakod iti nagtitinggan tayo. Ngumidi may ni Apo Isus inikat na tayo tangadakkel nga bakod. Kakabsat, tapno nawaya tayo nga kumamang kani Apo Dios. Gapo ti basol nagbalin tayo nga kabusor iti Dios. Imagine that, kakabsat. Imbilang na tayo nga enemy of God. Gapo iti dayta agturturong tayo da di wrath of God nga makungkuna. Agturturong tayo di impyerno nga tattao. Yung gapo kun Kristo na ibilang tayo nagagayam ti Dios. Gapo ti dayta. We have now peace with God. At dan tayo tan iti tal na. At dan nai-reconcile tayo. Nakipagkaysa tayong kanya po Diyos. And we are now sons and daughters of God. Gapo kun Kristo. Kadagiti amin ngay mawat king kuana na ikana ti karbengan agbalingan anak ti Dios. Gapo kun Kristo naibilang tayo nga family of God. Kakapsat. Isu nga mo pa'y inawat niya po, Isus ita mo pa'y pinatita, patsimisuna. Mamati ka nga, ni Jesus na ilan sa di cross, mamati ka nga, iti may katlungal daw na gungarisuna. Katumay, iti panakaisalakan kada tayo. Mamati tayo nga ni Jesus, iso ti Kristo, iti Mesiyas, anak ti Diyos as ibibiyag. The only begotten Son of God. Number 3, the death of Christ has the power to defeat Satan. Iti papatay ni Kristo da panakabalin na nga mang-destroy, mang-dadal. Da panakabalin na nga mang-dadal kini Satanas or iti Diablo kakabsat. Iti Colossians chapter 2 verse 14 and 15 kunana, pinunas na tilistan dagiti basbasol tayo. Iso nga dagiti listaan, ti basbasol tayo, aduda. Datayo, handay dubay bilbilangan. Nga maduda. Nakarecord amin da kita. Kaniya po Diyos. Sud ka po na, kung na to'y, pinunas na ti listaan. Dinilit ni Apo, Isus dagiti listaan, ti basbasol tayo. Madaydayaw ti Apo. Agraman dagiti kakuykuyog na paglintigan. Ket dinadaal na ti kay papananda itoy. Babaan ti panangilansa na iti cross, iti dayta cross, pinarmek ni Kristo dagiti ni espirituan ngagtuturay, ken panakabalin. Impabuya na ida si pupungo, iti parada, ti pagpanagbalay gina. Jesus canceled the record of our debt. Binayadan na Jesus dagiti utang tayo. Gapo ti basol. Katinabak na Jesus, ti panakabalin ti sipnget. Saan na rumbeng nga agbiag tayo ti butbutan, kaputa, nakautang tayo kaputi basol. Tanagballaygin ni Apo Jesus. Wala na, pinis na. Burado lahat ng listahan ng utang natin. Inala ni Apo Jesus ti aming armas ni Satanas. Iji cross na ilansada amin. Imbabay ni Jesus dahito nga Satanas, iti publiko takunana, impabuya na idati si pungo iti parada, ti panagbalay na. Iso nga, imparada na Jesus. Dahito nga armada, ti Diablo.
nga ni kanuman haan ngagbalaygi ken Kristo. Ti dakkel nga remas ni Satanas ket isu ti papatay. Ngumidimay ni Jesus natay ngem nagungar iti maykat nung aldaw. Pamaneknek nga ni Jesus kakabsat inabak na ti diablo. Inabak na ni patay. Hebrew chapter 2 verse 14 kunana, yan tangay tatattao dagiti nga anak kas awag na kadakwada. Nagbalinmet ni Jesus atawa kas kadakwada ket nakiraman ti kinatao da. Inarami na daytoy tapno babaan ti papatay na. Pukawon na ti diablo nga dapan nakabalin na kan ni patay. Isu nga di cross kakabsat, inabak na Jesus ti buteng tayo amatay. Inikkan na tayo ti Dios iti sibibyagan amnama nga nagapu ken Jesus. Madaydayaw ti Apo. Number 4 kun maudi, the death of Christ has the power to give eternal life. Iti papatay ni Kristo adda pa nakabalin na nga mangted kada tayo iti biyag ngagnanayon. Christ died so that we may live forevermore. Madaydayaw ti Apo. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Ni Kristo kakabsat na tay, tapno saan tayo nga matay. Ni Kristo na tay, tapno ante may tapwak di impyerno. Ni Kristo na tay, tapno maugasan dagiti basol tayo. Madaydayaw ti Dios kakabsat. Isu nga iti dayti nga malayong kaskunat iti John chapter 3 verse 16, whosoever believeth on Him, dadya bugbugtong anak ti Dios, nagpamati kakingkwan iti dayto agundamay, may surat tinagan mo ti libro ti biag, may register tinagan mo ti libro ti biag, tapno ti kasta may santong altaw, adat tikit mo nga sumrek iti pakaryan ti Dios ket may santong aldaw kuna ti Dios king ka, welcome, good and faithful servant, welcome to my kingdom. Ket makita tayo to jay iti rupan-rupan ni Apo Jesus madaydayaw iti Apo. The death of Christ has the power to give eternal life. Amin tayo, kayat tayo ti biyag ng nanayon. Awan ti tao, kakabsat siguro nga kayat na ti matay. Amin tayo, kayat tayo iti biyag ng nanayon. Ngem ada kondisyon na. Ti Biblia saritaan na mamati ka kan Jesus. Itad mo ti biyag mo ka na Jesus. Tapno iti kasta, agbiag kang magayayod sangwanan na. That is faith. Dahil ti panagpamati. Ipanagpamati, panagtalag ka ni Apo Diyos. Panagserbi ka na Jesus. Iti dahil ti nga malam, magkararag ti kararag nga panangawat ka na Jesus. Dagiti mayat nga sumurot, kakapsat, sumurot kayo. Kat aramidan nyo nga personal nga kararag daytoy. Agkararag tayo. Apo Jesus, itang amalam, pakawanin na, dagiti amin nga nagkurangak diti sangwanam. Iti napalabas, kun uray pa'y iti agdama. Apo Jesus, mamatiak, nga sika ti anak ti Diyos as ibibiyag. Sika iti maymaysa nga mangsalakan. Mamatiak Apo Jesus, nga sika natay di cross, nailan sa di cross, ngam iti maykat nung aldaw, mamatiak nga nagungar ka. Apo Jesus, awatan ka, kas manubot ken mangisalakan ko. Pakawanin nak dagiti amin nga nagbasulat. Apo, sikan tagbalin nga master iti biyag ko. Yamanak, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Naimbag nga malum tayo aming kakabsat, dahil iti minsay ti Apo, iti dayti nga malum, dahil iti anak ken kapsat ti Apo, Pastor Binel Dakayanan, pumakadan kada kayo. God bless you all. Jesus will sing and shout the victory. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory.